Мин яратам һеҙҙе, тыуғандарым. Һеҙгә бәхет, шатлыҡ теләйем. Шуға күрә һәр бер яҡынымды ислам тигән юлға әйҙәйем. Кемдер миңә асыуланыр, беләм. Үҙҙәренсә йәшәй бирерҙәр. Өйрәткәнде ҡолағына ла элмәҫ. Ә һуңынан үлгәс нишләрҙәр? Минән дә бит һорау аласаҡтар. Туғаныңа нишләп әйтмәнең? Һин бит белдең ожмах, тамуҡ барын, еткермәнең белгәнеңде тиеп. Намаҙ уҡы тиһәң, ғауға ҡуба, ваҡыт юҡ, туғанҡайым, тиҙәр. Мәсет юлын күптән оноттолар. Үтеп бара шулай ғөмөрҙәр. Ваҡыттары була ҡунаҡтарҙа сәкәштереп харам эсергә, йә булмаһа, сәғәттәр буйына зәңгәр экрандарға текләргә. Кеше белһә, әгәр дөрөҫлөктө, төп асылын, фани донъяның, һәр ауылда мәсет булыр ине, яңғырар ине моңо аҙандың. Байҙар һатмаҫ ине харамдарын, төҙөр ине бары мәсетте. Кешеләр дә бик күп үлмәҫ ине, шул ҡәһәрле хәрәмде эсеп. Беләсәктәр инде барыһы ла дөрөҫлөгөн ошо донъяның. Тик шуныһы ғына үкенесле. Үлгәс аңлай кеше ысынын. Үлгәс кенә кеше аңлаһа ла, үкенергә бит һуң була. Бер генә көн ҡайтып намаҙ уҡып киләм тиһәләр ҙә, юҡ, булмай. Ҡыйын саҡтарында Аллаһ кәрәк. Күңел асҡан саҡта онотола. Байлыҡтарын нишләтергә белмәй, кеше шулай ҡоторона. Минең һеҙгә бары изге теләк. Булһаҡ ине бергә йәннәттә, намаҙ уҡып, ураҙалар тотоп, насип итһен ине йәшәргә. Тамуҡ уттарынан һаҡланайыҡ, ожмах юлдарына ынтылайыҡ. Был донъя бит бер көнлөк кенә. Ожмах өсөн әйҙә тырышайыҡ.